Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech Witzer aus mengem Witzbuch vir, an zwar d'Witzer vun der Säit 28. Witz Nummer 63 beim Dokter. Dokter, c'est une personne, masculin, Position, Dativ, bei dem, beim Dokter. Eng Fra kënnt bei en Dokter a klot hiert Leed, Här Dokter, Dir musst mer hëllefen, ech fuerzen déi ganzen Zäit. Gott sei Dank kann ee meng Fierz net richen an och net héieren. Dir musst mer gleewen, Zënter datt ech heibanne sinn, hunn ech schonn zweemol ee gelooss. Den Dokter berouegt d'Fra a verschreift hir e Medikament. Eng Woch méi spéit kënnt d'Fra nees bei den Dokter an ass ganz rosen, Här Dokter, ech weess net, wat Dir mir do ginn hutt, mee ech fuerzen ëmmer nach. Mee wéint Ärem Medikament sténke meng Fierz elo. Ah Madame, tiptop, Är Nues ass also nees an der Rei. Lo ginn ech Iech nach en anert Medikament, dat ass da fir Är Oueren. Bon, une femme donc va chez un médecin et lui raconte sa misère, säi Leed kloen, elle se plaint, Monsieur le médecin, monsieur le docteur, vous devez m'aider, je pète tout le temps. Heureusement, Dieu merci, on ne peut pas euh, sentir mes pets et on ne peut pas les entendre non plus. Euh, le médecin calme la femme et lui prescrit un médicament. Une semaine euh, plus, plus tard, euh, la femme revient à nouveau chez le docteur et elle est toute furieuse. Also d'Fra, d'Fra ass rosen, colère. Monsieur le docteur, je sais pas ce que vous m'avez donné, mais je continue à péter. Seulement maintenant, mes pets, ça pue, ça sent pas bon. Ah, madame, super. Votre nez est donc euh, et votre nez est donc maintenant ok. Är Nues ass also lo nees an der Rei. Votre nez fonctionne à nouveau. Lo ginn ech iech nach en anert Medikament, dat ass da fir är Oueren. Maintenant, je vais encore vous donner un autre médicament, ce sera pour vos oreilles. Voilà. Also, oppassen. An dann Fro Nummer, Witz Nummer 64, Zwee Museker. Wat seet e Museker, dee keng Aarbecht huet, zu engem Museker, deen eng Aarbecht huet? En Hamburger an eng Cola, wann ech glift. Donc, qu'est-ce qu'un musicien qui n'a pas de travail dit à un autre musicien qui, lui, a un travail? Un hamburger et un coca, s'il vous plaît. Wann ech glift gëtt elo an engem Wuert geschriwwen. Jo, de Witz ass eben hei, datt Museker ganz vill Schwieregkeeten hunn, fir eng Aarbecht ze fannen, donc ils ont beaucoup de difficultés à trouver un travail et s'ils en trouvent un, c'est pour être garçon dans un bistrot, voilà. Ou alors ils réussissent, hein, ils font des concerts, ils deviennent des vedettes, bon. Dat ass also de Witz Nummer 64 vun der Säit 28 aus mengem Witzbuch. Voilà, mat 170 Witzer. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.